Wato na dayon kay gusto siguro ni Sandy nga ipakuha gitong ano niya, hindi man makuha. Di man na. Wala gid dayon. Dahil mo na yan talaga. Oh, di mo na ingon na ano na ya. Your morning eyes, I could stare like watching stars. I could walk you by and I'll tell Wato na dayon kay gusto siguro ni Sandy nga ipakuha gitong ano niya, hindi man makuha. Di man. No, you're all that I want inside. I imagine you fall in love.